أكبر الله أكبر. Фӏыщӏэри, щытхъури нэгъэсауэ зыхуэфащэр ди Тхьэшхуэу дыкъэзыгъэщӏара. Ара узыщыгугъынум я нэхъыфӏри, гуэныхьыр къыпхуигъэгъуну узэлъэӏу хъунури, уи щхьэ дыдэ и зэран уемыкӏыжыныр къыбдэзыӏыгъынур икӏи. Хвала всецело принадлежит создавшему нас Всевышнему Аллаху. Он лучший, на кого можно уповать, только к Нему можно обращаться с покаянием, и лишь Он может удержать нас от причинения вреда самому себе. Абы иузэщӏара узэщӏа хъужри, абы зэран хуэхъужыфын зыри щыӏэкъым. Абы игъэгъуэщара гъуэща дыдэри ар зыузэщӏыжыфын мы дунейм теткъым. Лишь тот на прямом пути, кого Он наставляет, и ничто уже не сможет ввести такого в заблуждение. Тот, кого Он сбивает с пути, тот по-настоящему заблудший, и никто не в силах помочь такому. Дытохъуэ щыхьэт Алыхьышхуэм и закъуэныгъэм, Тхьэуэ нэгъуэщӏ къэплъытэ зэрымыхъунум. Щыхьэт дытохъуэ Мухьэммэд лъапӏэм саллаллаху алейхи уэсэлэмым и бегъымбарыгъэм, иужьрей лӏыкӏуэуи къызэрагъэкӏуэжам. Свидетельствуем о единственности Всевышнего Аллаха и что нельзя никому поклоняться как Богу, кроме Него. Свидетельствуем также о пророчестве любимого Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, и что был он последним и заключительным посланником. Муслъымэн жэмыхьэт, цӏыхур къэзыгъэщӏари, щымыӏэу щытауэ щыӏэ зыщӏари, дунейм къытезыгъэхьари Аллаху Тэхьэлара. Къэгъэщӏыныгъэр абы зэрыбгъэдэлъым хуэдэ дыдэу цӏыхур зэрыпсэуну щӏыкӏэм теухуауэ унафэр зыӏэщӏэлъри ара. Община мусульман создал человека, тем самым дав начало новому творению и поселил его в этом мире всемогущий Аллах. Наряду с тем, что Он создал, Он также повелевает человеку, как тому следует жить. Къыщокӏуэ Къурӏэн лъапӏэм, Ала лахул хъэлкъу уэл амр жиӏэу, къэгъэщӏынри, унафэ щӏынри зыӏэщӏэлъыр аращ, жери. В священном Коране говорится, Он творит и повелевает. Цӏыхур къэзыгъэщӏам нэхърэ нэхъыфӏу а цӏыхур зыгуэрым ицӏыхуу жиӏэми, ар пцӏыупсщ. Цӏыхур нэхъыфӏ дыдэу зыцӏыхур езы Тхьэшхуэра, зыхуэныкъуэри и ӏуэхур нэхъыфӏ зыщӏынури зыщӏэр Алыхь инра. Если кто-то утверждает, что лучше знает человека, чем его Создатель, такой, несомненно, лжет. Лучше всех человека знает его Господь. В чем тот нуждается, что может пойти ему на пользу, ведает Всевышний Аллах. Ала я'ламу ман халакъ, ва хуа ллатӏифул хабир, къэзыгъэщӏам дауэ имыщӏэжынрэ, ар сытми щыгъуазэ, сытми абы хещӏыкӏ. Говорит Всевышний Аллах в Коране, неужели этого не знать тому, кто сотворил? Ведь Он проницательный, ведающий. Иджы мис ар хьэкъ тщыхъуамэ, ахэр лъабжьэ тхуэхъуамэ, мис абыхэм тещӏыхьауэ адэкӏэ дыбэкъуэн хуейуэ ара? Если это для нас истина, и это стало нашим фундаментом, оперевшись на это, нам следует двигаться дальше. Нобэкӏэ нэхъыбэ дыдэу Тхьэшхуэм игъэува хабзэхэм дыщыхуэныкъуэ ӏуэхугъуэхэм ящыщщ цӏыхухъумрэ цӏыхубзымрэ я зэхущытыкӏэр. В наши дни один из самых актуальных направлений, в которых сильно востребованы установления Всевышнего Аллаха, это вопрос взаимоотношений мужчины и женщины. Мы дунейм гъащӏэ щыӏэн, цӏыху лӏэужьыгъуэри къемэт махуэ хъухукӏэ дунейм тетын папщӏэ цӏыхухъумрэ цӏыхубзымрэ къигъэщӏа, зыр адрейм хуэныкъуэу, зым адрейр къилъыхъуэу ищӏа. Для продолжения жизни на земле, для существования человеческого рода до конца света, Всевышний Аллах создал мужчин и женщин, которые нуждаются друг в друге и ищут друг друга. Ауэ хуэныкъуэныгъэр щхьэж зэрыхуейм хуэдэу игъэнщӏу, щхьэж зэрыхуейм хуэдэу зыхуэныкъуэри къигъуэтрэ и ӏуэху дигъэкӏыу щытмэ, ар цӏыху зэхэтыкӏэкъым, атӏэ ӏэщ былымхэм я зэхэтыкӏэм нэхъ ещхьщ. Но если эту свою нужду каждый будет удовлетворять, как ему вздумается, Каждый будет находить и произвольно реализовывать свое неуемное желание, то это будут уже не людские, а скотские взаимоотношения. Тхьэшхуэм цӏыхум пщӏэшхуэ къыхуищӏри и бегъымбархэм я гъуэгукӏэ къалъигъэӏэса цӏыхухъумрэ цӏыхубзымрэ хабзэ дахэм тету я зэхущытыкӏэри гъунапкъэ гуэрхэм имыкӏыу щытыну. Всевышний Аллах удостоил человека великой чести и довел через своих пророков и посланников культуру взаимоотношений между мужчиной и женщиной и установил границы этого взаимодействия. Цӏыхухъумрэ цӏыхубзымрэ хьэлэл зэхуэхъун папщӏэ мы дунейм зы ӏэмал теткъым нэчыхь къабзэм фӏэкӏа. Чтобы мужчина и женщина сблизились в рамках дозволенного, нет в этом мире другого способа, кроме чистого никяха. Нэчыхь къабзэкӏэ цӏыхухъумрэ цӏыхубзымрэ зэпха хъуа нэужь, ар езы тӏуми хъер яхуохъури, жылэ псоми абы фӏы къахудокӏуэ. Когда мужчина и женщина заключают между собой чистый никях, это становится благом как для них обоих, так и для всего общества. Цӏыхухъумрэ цӏыхубзымрэ унагъуэу щытӏысыжам и дей, псом япэрауэ, езым я щӏыхьыр яхъумэж. ӏэджэ узыфэми зыщахъумэж, я щхьэ ӏуэхурэ я унагъуэ ӏуэхурэ нэхъ зэрахуэж, я гъащӏэм мыхьэнэ гуэр зэриӏэр къагурыӏуэж. Когда супружеская пара создает семью, в первую очередь они оберегают свою честь, избегают многих болезней, сосредотачивают больше внимания на себе и своей семье, и их жизнь приобретает особый смысл. Хьэл дахэхэм куэдрэ дытопсэлъыхь дэ, ауэ тщогъупщэ цӏыхум и щӏыхьыр ихъумэжыныр, хьэрэм зыхэлъыр имылэжьыныр, хьэрэмым емыплъыныр, уеблэмэ емыгупсысыныр хьэл дахэхэм я нэхъ дахэ дыдэхэм зэращыщыр. Мы часто говорим о благих нравах, но забываем, что сохранение своей чести, избегание запретного, отстранение от запретных взглядов и даже помыслов является вершиной благонравия. Абы нэхъ дахэ щыӏэ, цӏыхухъур унагъуэу тӏысыжауэ, и щхьэгъусэмрэ и бынымрэ и гупсысэр ятеухуауэ, лэжьапӏэ ӏэнатӏэ гуэрым епхауэ, и цӏэр дахэу ихъумэу, и щӏыхькӏэ зыри зыхуимыгъэпсалъэу мы дунейм щытетым и дей. Что может быть лучше той ситуации, когда мужчина создал семью, его забота сосредоточена на супруге и дети, и детях, он работает, хранит свою честь и достоинство и не дает поводов для сплетен и кривотолков в свой адрес. Нэгъуэщӏым и мылъкур езым и дежкӏэ зэрыхьэрэмым хуэдэ дыдэу, хамэ цӏыхубзри зэрыхьэрэмыр, мылъку хьэрэмыр езым и мылъкум къыхыхьэмэ, абы и зэранышхуэ къызэрыхэкӏынум хуэдэу, хамэ цӏыхубз и унагъуэм къыхигъэӏэбэмэ, и унагъуэр зэрызэӏищӏэнур, мис ахэр фӏыуэ къыгурыӏуащи ара апхуэдэр ауэдэу щӏэпсэур. Подобно тому, как чужое имущество для него запретно, посторонняя женщина запретна для него, подобно тому, как если примешать к своему имуществу запретное имущество, оно испортит свое имущество, так и вмешательство чужой женщины может разрушить его семью. Эти аксиомы он хорошо освоил, поэтому и ведет такой образ жизни. Аллаху Тэхьэлам и фӏыщӏэкӏэ нобэ муслъымэн унагъуэхэм я нэхъыбэм я зэхэтыкӏэр ауэдэ. Езыхэр нэгъуэщӏым я ӏуэхум хэмыӏэбэу, нэгъуэщӏхэри я ӏуэхум къыхамыгъэӏэбэу. По милости Аллаха, положение большинства мусульманских семей соответствует этому описанию. Они не вмешиваются в чужие дела и не позволяют вмешиваться в свои. Ауэ зи дин зехьэкӏэр ещӏэкъуауэм, и нэфсым зэребэнын къару зимыӏэм, зи хъуэпсэныгъэм гъунапкъэ имыщӏэм, зыхуитри зыхуимытри къызыгурымыӏуэжым, езым ейри нэгъуэщӏым ейри зэхэлъу къызыщыхъужым, абы езым зегъэунэхъужри нэгъуэщӏхэри егъэунэхъу. Но у тех, у кого прихрамывает вера, у кого нет сил на борьбу со своей душой, нет разумных граней у его желаний, кто не разбирает, что ему дозволено, а что нет, кто считает, что ему принадлежит и свое, и чужое, гибнет сам и губит других. Абыхэм езыхэм я напэр зытрахыжри, муслъымэн напэри трах, ауэ абы нэхърэ нэхъ ӏеижыращи, диным и цӏэр ягъэулъий. Мис абы къыхэкӏкӏэ мы ӏуэхугъуэм нэхъ зегъэубгъуауэ дытемыпсэлъыхьу хъуну. Они сами позорят себя и позорят мусульман. А что еще хуже, компрометируют ислам. Исходя из этого, нам необходимо в дальнейшем более развернуто поговорить на эту тему. Нобэ зэхэтхам и сэбэп Аллахьым къыдигъэкӏ. Зи диным хуэпэж цӏыхуи куэду Аллахьым къытхигъэкӏ. Я щхьэ пщӏэ хуащӏыжу, я щӏыхьыр яхъумэжу, я щхьэгъусэхэри ягъэпэжу. Амин. Пусть по воле Аллаха принесет нам пользу услышанное нами сегодня, и пусть появится среди нас больше преданных своей религии людей, таких, которые чтут себя и свою религию, оберегают себя и своих супруг. Аминь.